Ladak nanglitum pajethang atum aphan chorolo, athe ilitum ahonghari kachingrum ke pini anuve hisap un-e, athe kechengsi ke ilitum Karbi atum ke aphrang pen ta nang Kristan ma nang honghari ma pu laso kacharju. Sitame laso angbong pen honghari atum kachingrum pu along abang ke pini kechengsi lo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon a-CEM pen kechenglok Team Karbi Anglong lapen ako dothulang ladak alang logot kacherapdun MLA atum kedo-an atum sitame chorolo, athe labangso ahonghari kachingrum along nangkacherap nangkachitu, lir acham nangkepidun thek, ba laso nangkepachingrum pen ajakong nangkepidun, ho-or nangkepidun, kevangji ephrang anuse aron kaprek ma Kristan atum ba aron kimi atum ba bhokitom atum pusitame halatum aron along chokche ahokpet ingthimlim itum ahonghari ahelo kachingrum angthek kechengsi. Apotsi neli ladak kachetong an arat aphan sitame nihang nijang kedo a-Karbi do-an, nilip nihang kedo a-Karbi do-an, chorso chokko kedo a-Karbi do-an aphan sitame honghari kachinghon arat saide si pini dak kevanglo pusi helo. Lasi halangtum hala itum aron pen kedam, ha konane Kristan dunji, konane Joyguru dunji sitame alanglitum aphusar hu jongsi honghari dover pulotangte alangtum matha kirla pen hot laso honghari along kevang thupo pusi alangtum sitame ningthelo, neli kasorsa pu kali. Alanglitum ta tirim chetho thai ave, tiram chetho thai ave, itum ahonghari along ke thirkluk thirklak, itum tirim chetho thai do, tiram chetho thai do, ong chang thai do, niu chang thai do, alanglitum lahai aron kimi tangho, Kristan tangho, Joyguru tangho atum tirim chetho thai ave, ong chang thai ave, ani chang thai ave, horhak hortibuk chang thai ave. Lasi alangtum sitame aphusar hu jongsi honghari vek pu ta alangtum sitame matha kirla pen chevangpo pusi alangtum sitame ningthelo lapen dak kedo-an atum ke honghari isivet ning angkling dopo, dotheklo pusi neli pen sitame suri suri arat aphan sitame kardom pajirlo. Kardom. Pini labangso amei pi along abang ke ahokpet abang ke lakh 2 si kachetonglo lapen so-arlo lakh 1, sopinso lakh 1, lapen sopinso atum sitame laso avaikang along dress choklim, pindeng choklim, pindeng sumpot choklim pulote ahokpet abang ke itum apindeng sumpot abang ke lahelo poho, poho ke kopi pulo kachiphung lapen kadokave pulo nihang, nihang Karbi Anglong atum abang puchilo ethak atum abang poho, poho pu laso kachipu abang ke mapla aphansi poho pu kol sita lake ahokpet ke kali. Labang ke rumal pusi. Lasi laso alamthe abang do, lasi kadokave aphan sitame itum kapachini nangji abang rumal pulotangte la itum amapla helo rumal lo, lapen poho abang ke nelitum la kadokave kachiphung nangle sitame nihang Karbi Anglong dak recho pen kechenglo, habe pinpo pen kechenglo, longri asar mutia atum si chiphung longchotji. Lasi rat det abang ke nangchiphungdun longle. Lasi pini laso amei pen sitame pachini kang. Neli nihang Karbi Anglong, lapen Nokbari alongri, lapen neli men Rajen Kathar, lapen neli longri asar, Nokbari alongri along. Itum nihang Karbi Anglong pen lo, pen neli men ke Imbe, lapen hadak neli arpu ma alongri along ma habe kong lo, lasi pini dak nelitum honghari kachinghon pensi neli ta, nelitum ta neli ta vanglo, lasi mesenlo pini kachetong arat ta ongpik, lasi ning arongpiklo pini. Lake lalo ilitum Karbi akhei itum aron ban ke-ot abangphu an apor keme theklongle pina, sitame pini laso apor keme kethekthek apot, lasi chorolo, lasi nelitum vang nangkok. Lang chiklo ani chingtang rara bonang. Labangso aron barim. To, pini bangso kapathu along klam along, pini aron barim chingrum along, neli ahin pen, neli ha bihek thihek pen sitame neli lason armung kachetong theklongle pinang. Lasi pining Arkoi chiklo tarik 8 arni aron barim kachingrum thek labang ke neli Karbi Anglong aron barim arat aphan neli chorore un-e, lapen neli choropik, lapen neli ning sampik, lapen det rat pusitame ephrang kethurji, kemeji kechokji apharman aphan ke pini pensi neli ahin pen kamatha abang ke angthek klangdaklo pusi neli bangso amei along pen nanglitum la pharo pharo suri suri armung kachetong ba alakh armung kachetong along neli kadokave Karbi aphan aron barim kekroi atum aphan abangke neli ahin pen ning aklong pen choro pamelo pusi pini nanglitum angno neli nangpachinidunlo. Pini Karbi alongri pensi abang nelitum alongri tame rong asar bang 571 arong asar amek karme atum tame ari sa basa atum tame kevang kachingrum abirta chipi ongdung ke pini amei along tonglo. Si nelitum Karbi Honghari Honghari aron barim puke non si ilitum ta Honghari amei puke happy sar pusar pen si ilitum aphan kethan pen si ilitum pithik nang hanang ko meeting nelitum CM Bangalore hem tamri kecho si nelitum bang thom phli chingvai si tarik 4 ako chingvai thulo, tarik 4 chingvai thu pen tarik 12 chingvailo, tarik 12 pen tarik 17 an lapen ako arnisi tarik 6 an chingvai si pini amei pi along chetong na pinang pusi pen ning isi thini si dopo aron barim Honghari helo aron barim nelitum Honghari anse TV kithi atum bo osomar atum ta pachini nang kethan thekthe atum ba pethan kim nang ko amei pusi neli ahin pen ta chorolo aram bijir bahanglo ning isi thini si dopo anse nirep ni hang ni yang nirep ni atum same pen angtan kaprek kedo atum same ning thepo ning thelo isivet aron Honghari amei tangpo aning dorepo pusi ning thisi neli lamthe ingtar kor kardo. Rongkhang pen lasi longri abangke Umharapati longri sar habi amei neli kongchun banglo, neli men Muniram Ronghang. Lasi pini ahoklo, pini neli akeding ningje je ithevet alam pen neli ningje ninghang abang lahelo, Karbi akhei aphan mate kheiso aphan nim rokom pindeng sumpot, bisar kidar aron kalana labangso akhei atum si pini abangke laso Honghari amei atum si pini japonlo. Lasi pini bangso amei along abangke neli isi klardak an pachini abanglo Karbi akhei kerai mate kheiso kerai apharman la Sixth Schedule pu akhei abangke pini bangso amei along kedo abangphu bangphi sar habi pen danglok penang an atum si la Sixth Schedule kerai atum ansi pini bangso amei biponlo pusi neli ahin pen lang chiniponlo. Neli men ke Phulmoti Teronpi, Rongphe-ang, Diphu si kedo. Neli ke Rasinja Asong kongchun bangpi. Karbi Anglong on the 8th of January 2024. Nelitum asong pen ma. Nelitum as To grace the occasion, kadokave arat abang ke neli la nangthan thek thedet pen nelitum asong pen lok ke bang 200 bang ladak Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang. Kechingrum nangkok alamthe abang ke lake Karbi aron ajutang kapachan ji aphan si kechingrum nanglo. And lasi Sar Dorsing Ronghang, Honorable MLA, and various Sar Habe, Pinpo, Rong Asar, Rup Asar, belek belek, and a lot more. Anim kirim atum ta nangchan-o lo. Ilitum si aron barim binong lo seta ilitum abang ke non kaduri ason si dokoklo. Laso apotsi ilitum aron ajutang kapachan, kapangtangji aphan si pini laso amei chingrum nangkoklo. Kardom, namaskar. আমি খন্তেক সময়ৰ পাছতে Neli ning arong pilo neli ke pini ladak nangchetong dulong ke. Nelitum Rasinja Asong non, asong kaprek kaprek atum non seta keklem kechepaduk arnam ayu dumi si ilitum aphan pini ladak Karbi Aron Barim la-an armu nangpachetonglo. মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতে আমাৰ আজি Neli Karbi Anglong Doctor Dhorom Sing Teron, Director of Center for Karbi Studies, Bidhayok Rupsing Teron, ning isi nim isi pu amei along kachetong. Bidhayok Dorsing Ronghang, ning sampiklo, lapen Karbi Anglong Sahitya Sahitya Porihador Odhyoksho Surjya Rongphar, ilitum Karbi Recho aphan ladak abang ke aphoto biponpedet laso Karjokori Hodosyo Amarsing Tisso, aru PWD Board Chairman Longsing Tokbi Dangoria adike kori Lalo lasi ilitum Karbi akhei ha pirthe অসমৰ plangrap sitame ilitum arecho ke Karbi recho. বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা sitame অহা alangliphan ke pini arni abang ke Chief Minister lapen Biswanath জিলা, গোলাঘাট, কামৰূপ, মৰিগাঁও, শিৱসাগৰ, কামৰূপ আৰু অৰুণাচল প্ৰদেশৰ লগতে মেঘালয় আৰু মণিপুৰ পৰা অহা কাৰ্বি আৰণ বাৰিম অৰ্থাৎ কাৰ্বি কাফেজো ধৰ্মাৱলম্বী। Kardom. Nelitum ke West Karbi Nihang Nijang Nirap Nitur pen nangchetongdun Karkli Kaphejo Hemphu Mukrang Pi Rasinja ning isi pu laso aphan thokjir lapen akorte ingjir don atum aphan ning arongpik pen nanglitum aphan kethan kapachini kangtung alamthe lapu ikhenlo. Ongdung arni pen nelitum kachesik pirthe along world record kapamanji aphan pura Bongchin Arnam kipu asai non malomso apor philo tangte pangchenpo. Non hajong birta nangpale mate nelitum birta longpon-iklo. Assam along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang mate Chief Patron lo dak Karbi Aron Barim Armu Chingrum abepi, dak Karbi Anglong Autonomous Council along kethe kiding manpeng akehai atum sitame nangchetongdunpo. Karbi Recho alangli sitame dak nangchetongdun-ikpo, Habe Pinpo atum nangchetongdun tangsi ke-onglo. Lapen ladak pini bangso amei along prekjam prekjam dak Karbi Anglong alongri along chot kalisi Assam along prekjam prekjam alongri. Lasi nelitum ke Karbi Honghari, Karbi Honghari Aron Barim, lapensi nelitum ke van, lapen nelitum ke, neli ke Karbi Honghari Rongkhang Rongli so-arlo amei, amei pilo, lasi nelitum abangke Karbi Honghari kachinghon, lasi pini laso pirthe pirthe aklam along, laso armung along nelitum Karbi Honghari kechan nangji, Karbi Honghari kethirthip nangji, laso aphansi nelitum pini laso along an akahelo pen sitame nelitum nangkachetonglo. Sitame nelitum puthot nanglitum aphan kachiningri pado. Jothom nithom aphi ke ako, aphrangsi neli anipi pen amunpi bang birta pachetak mate pherangke bitung aphan kardom pajir-iklo, kardom. Te nelitum pini dak Diphu bangso along klam along nelitum Karbi Aron Barim mate Honghari atum armung chingrum pini tarik nerkep arni, niphai nerkep arni, lasi dak Karbi Anglong, Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong chingrumpet lapen anparta Karbi Anglong pen kedo angtan Karbi atum an sitame dak nangchetongdun, bisa alam Sonitpur, Biswanath, Nagaon district, lapen ke Morigaon, Meghalaya, Nagaland, Arunachal, Tripura, la kadokave state pen sitame nangchetongdun, lasi nelitum pini ongdung lakh ni bak armung kachetongji labangso program along pini alomso pilote nelitum alohi sarpo atum ta vangpo, itum alohi sarpo lake pini ke Assam along a Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi hanglo, lapen Karbi Anglong along ili kachinghonnei mate ning kachethenei mate jakong kethenei Karbi aphan kanghonnei abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang alanglisi labangso program organize lo, laso ateng pensi nelitum Karbi Anglong East West lapen ke Karbi Anglong kedo angtan Karbi Honghari lapen Aron Barim atum an chingrumsi pini amei along nelitum chetonglo, alomso pilote nelitum alohi sarpo atum nangkepo, si alanglitum pen nelitum mesen mesen alam arjulongpo, kardom. Bela jutang jubat lun timo kapachethang thek apot nanglitum aphan ansose ahirjume pajirlo, kardom. Lasi nelitum Karbi Honghari tiripi amei pen neli General Secretary mate kongchunbang hisap neli men ke Sri Longkisor Phangcho. Nelitum dak pini Aron Barim Chingrum Ameipi along nelitum nangchetongdun nangkok ke nelitum kadokave songkret throksi do, songkret throksi angbong pen nelitum main asong mane kenangji asot asong abangke Karbi Honghari Amei helo, Karbi Dhorom Chingrum Amei helo, lapen Karbi Aron Barim, lasi la Litmusu so-arlo amei ta do, lapen kaprek kaprek amei ta do, ladak songkret throksi angbong pen nelitum pini ke ladak chetongpetsi, ladak kachetong armu atum lapuson nangchetongdun, Meghalaya Karbi asong ta do, Arunachal pen ta do, Nagaland pen ta do, lapen ke Morigaon district, Nagaon district, Sibsagar district, lapen Biswanath district, lason a-Karbi atum ta pini dak chingrum-et, lasi nelitum dak pini kala do ave, nelitum, ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang ikerap pen kedam kevang avarsai nangpi apot, hum 3000 gari motor bangplongsi ladak monit nangchetonglo, lasi nelitum kadokave 1,50,000 armu ladak do pusi nelitum nang chithelo. Cheton namde. Lapen. Choro lo.